No na, qhov no yog tab laj khuam Ntxais Xus Npus los yog tab laj Moos Cab na. Tab laj Moos Cab lawv coj los tso rau qhov no lawm pob tag. Kuv nyob rau puag tim xab thas nis puag tim no na. Nyob tim Thaib ces pom tsis zoo na, kuv thiaj rov qab los txog qhov no. Tab laj Moos Cab lawv muab coj los tso rau qhov no na. Tab laj Moos Cab nyob rau no. Kuv tsis muaj caij thiab ces kuv tsis coj nej pais ncig hauv tab laj hauv seb lawv muag dab tsi rau dab tsi na, kuv tsis coj nej pais saib na. Tsuas yog hais tias tsom no rau nej tau saib xwb. Es yog tias lwm lub caij kuv muaj caij muaj nyoog kuv mam li tuaj thaij rau nej sawv daws tau saib. Es kuv dhau kev xwb ces kuv tsuas yog muab tsom ua dog dig no rau nej tau saib xwb na. No yog tab laj Moos Cab. Sab no yog sab yuav rov qab tig mus rau sab hnub tuaj, los yog puag tim cov hav huab nej pom puag tim lub roob, nej pom muaj muaj huab puag tim no yog Xam Kaj na. Sab no yog sab tig mus rau Xam Kaj lawm. Xam Kaj yuav pais rau puag pem no nej hais tias Qhov Tsaug na, Qhov Tsaug thiab lub zos Tiaj Zoo nyob rau puag pem no na, Paj Doos Noib nyob rau puag pem no na. Lawv lub qub zog Paj Doos Noib puag thaum ub nyob rau pem no lawm. Sab no yog sab tig mus rau Moos Cab na, sab no tig mus rau nroog Moos Cab tab sis mas nws ntis tas na, nws ntis tas ces tsis pom na. Qhov no yog kuv nyob rau saum qhov lawv qhov chaw qaum tab laj saum no thaij xwb. Qhov no yog nim no ib qho chaw na, ib qho chaw thaum ub nim no lub teb lub chaw tsis zoo ntaus ua tsov ua rog na, cov Nyab Laj los tuag coob heev sib rub sib niam xwb. Yog li ntawd lawv thiaj muab cov Nyab Laj coj los sau tag nrho, coj los faus ua pawg ua lug rau qhov no na. Ces tom qab no lawv tuaj muab cov pob txha Nyab Laj khawb tag lawm, ces lawv ho muab qhov no puab ua ib qho chaw pab vas xaj cia los yog ib qho chaw nco cia hais tias Nyab Laj tuaj tuag teb chaws Nplog no coob npaum li cas. Yog li ntawd no lawv thiaj li puab qhov no cia ua pab vas xaj cia los yog puab cia tau saib na, tau saib hais tias Nyab Laj nim no qhov chaw tso Nyab Laj cov neeg ua tsov ua rog yog nyob rau qhov no. Nyab Laj tuaj puab tus pej thuam tom no thiab ob tug neeg tom no. Qhov no yog Nyab Laj tuaj puab. Nyab Laj puab tus pej thuam thiab Nyab Laj puab ob tug neeg tom no na. Nyab Laj puab cia hais tias lub teb lub chaw no yog Nyab Laj tuaj pab thiaj li tau thiab. Tsis tas li ntawd cov Nyab Laj no tuag coob heev na, lawv twb tuaj khawb cov pob txha tag lawm. Yog ntawd no lawv thiaj li puab qhov no ua chaw nco cia na. Qhov no na. Lawv tuaj puab ob tug pej thuam tom no na, lawv puab cia hais tias yog qhov no yog qhov chaw tso lawv cov neeg no na. Thiaj puab tus pej thuam tom no tau saib, rau sawv daws tau saib hais tias lub teb lub chaw no yog Nyab Laj tuaj tsuj thiaj li tau na. Lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg thiab. Qhov nej pom no na, qhov no yog pem qaum Huab Mab na, qhov no yog qhov txoj kev lawv ua tshiab rau sab tim taw roob sab tim no na. Lawv ua ncaj qha qhov no pais rau puag pem lawv lub qub zog Tiaj Nplej na. Qub zog Tiaj Nplej yog nyob rau puag pem no lawm na. Ib pliag no yog muaj caij kuv mam li coj nej pais saib puag pem no na, qub zog Tiaj Nplej nyob rau puag pem no na. Lub roob loj loj nej pom pos pos huab puag saum no na, yog lub roob Pum Npiab, no yog lub taw Pum Npiab na. Lawv tab tom ua kev ntoj ncig mus ncig ua si rau puag saum no, tsis paub tias tom ntej no seb lawv ua puas tiav na, yog lawv ua tiav no tej zaum yuav muaj neeg tuaj mus ncig thiab tuaj mus ua si coob heev na. No yog ib lub roob thuv, cov thuv no lawv cog tau kaum tawm xyoo los no lawm twb muaj 20 xyoo no na. No na, qhov no yog Nyab Laj tuaj ua na, Nyab Laj cov neeg nyob tag nrho rau qhov no. Lub caij ua tsov ua rog lawv muab lawv cov neeg tau tag sim neej coj los tso rau qhov no. Yog ntawm no lawv thiaj puab ob daim lag zeb no coj los ua qauv cia na, ua qauv cia thiab lawv tuaj puab lub no ua qauv cia tias yog lawv cov neeg tau tag sim neej thaum lub teb chaws ua tsov ua rog nyob rau qhov no na. Qhov no zoo nkauj kawg thiab lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg. Lawv puab ob tug neeg no tau zoo nkauj kawg thiab na. Ub, zoo nkauj kawg li. Lawv puab ob tug no coj los ua qauv cia na. Lawv puab ob tug peb thuam no coj los ua qauv cia. No yog ib qho chaw uas Nyab Laj tso Nyab Laj cov neeg tau tag sim neej rau qhov no na. Kuv lam muab tso rau peb sawv daws tau saib laug caij laug nyoog xwb es ib pliag yog tias muaj sij hawm no ces kuv mam li pab thaij lawv lub qub zog Tiaj Nplej rau peb sawv daws tau saib na. Lawv lub qub zog Tiaj Nplej nyob rau sab puag tom no na. Nyob ncaj ncaj qhov no rau pem na. No na yog yuav pais rau pem qub zog Tiaj Nplej na. Lub roob loj loj nej pom no yog lub roob Phuv Npiab na, tab sis mas nws yog lub taw Phuv Npiab xwb na. Puab ntsauv tag lawm tsis pom yav siab saud na. Yuav tsum pom li no xwb. Muab thaij tso rau peb saib, tau saib laug caij laug nyoog. Cov pob zeb saum no los zoo nkauj kawg. Cov pob zeb saum no zoo nkauj kawg na. Hnub no tshav ntuj lawm, hnub no pom tej roob zeb roob tsua no zoo nkauj kawg na. No ua kiag plaub lub pob zeb sawv ua ke no na. No rau puag pem no. Txoj kev no yog txoj kev lawv ua puab ntug dej na, lawv ua taug ntug dej qhov no rau puag pem na. Lawv ua taug ntug dej qhov no rau puag pem. Qhov no yog sab tim lawv cov liaj na, cov liaj. Ub, lub pob tsuas no los zoo nkauj kawg na, lub pob tsuas no. Muaj lub roob zoo nkauj qhov no na. Nej sim saib qhov no yog ib qho chaw zoo heev na. Qhov no yog ib qho chaw zoo kawg kiag li thiab zoo nkauj kawg kiag na. Cov liaj no, no rau puag pem no yog lawv qhov, lawv lub pob tsuas lawv tias phom khom lawv pais ua yeeb ua teb puag pem no na, puag pem no. Zoo nkauj kawg. Ntawm no los sawv kiag ob peb lub pob tsuas me me ais no zoo nkauj kawg na. Sawv kiag ob peb lub pob tsuas ntseg ntsees no zoo nkauj kawg. No. Hauv no ces yog lawv cov liaj, lawv cov liaj xwb na. Qhov no yog nram ncauj ke na. Qhov no yog tus dej Naj Cuab na, dej Naj Cuab hauv Moos Cab. Ces kuv los txog no kuv muab tsom rau peb sawv daws saib na, neeg los nyob tag tej no, tej nom tej tswv muab tej av no yuav tag, tom ntej no cov neeg txom nyem nyob tsis tau na. Qhov no Tej roob pob tsuas tej roob hav ces no zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg. Sab no yog sab puab pob tsuas Neej Zeb na. Qhov no pais rau pem ces yog pais rau pem lawv lub qub zog Tiaj Npleg na. Qub zog Tiaj Npleg laus ces yog nyob kiag rau puag pem lub roob muaj muaj huab pem no los xaus kiag rau pem no na. Txoj kev tsheb no ploj ntais puag pem ces lub qub zog Tiaj Npleg nyob rau puag pem na, tab sis mas kuv tsis muaj caij ces kuv tso li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Es lwm niaj lwm zaus kuv nim no yuav tau foos zoo thiab kuv muaj caij no kuv mam li tuaj thaij rau peb sawv daws tau saib los yog tso rau peb sawv daws tau saib laug caij laug nyoog xwb. Es kuv los ntsib nej li no xwb na tsoom me phooj ywg, kom nej nim no saib daim video no tag los nej sawv daws noj qab nyob zoo. Es kuv tsuas yog los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video na.